destinasi wisata yang menawarkan spot selfie atau swafoto dengan pemandangan menarik mulai jadi favorit di Majalengka. Salah satunya Bukit Gunung Ciwaru yang terletak di Desa Payung, Kecamatan Raja Galuh, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Di kawasan itu, pengelola menyediakan bangunan di atas pepohonan untuk berfoto bersantai menikmati indahnya pemandangan pegunungan. Keindahan alam yang sejuk dengan suhu udara pegunungan sekitar 25 derajat Celcius membuat para pengunjung betah berada di kawasan Bukit Ciwaru ini. Mereka juga dimanjakan dengan pemandangan dari puncak bukit seperti Kota Cirebon, Kuningan, dan Kabupaten Majalengka yang terlihat jelas. Sejumlah spot untuk berfoto ria, hutan pinus dan hamparan rumput hijau yang dikelilingi pepohonan untuk menjadi spot favorit rombongan. Sebelum mengikuti berbagai permainan yang disiapkan panitia, pengelola wisata setempat juga memberikan tarif murah untuk menuju wisata baru tersebut, yakni tiket Rp5.000 dan parkir Rp2.000 bagi para traveler. Tak ada salahnya berkunjung ke destinasi baru di Kabupaten Majalengka ini sembari menyusuri wisata alam lain, seperti Gunung Batu Nyongklo, Situ Janawi, serta sejumlah air terjun di wilayah pegunungan Kabupaten Majalengka. Akses menuju kawasan Gunung Ciwaru cukup mudah untuk menuju puncak, mulai dari parkiran ke puncaknya sudah tersedia 200 anak tangga untuk ditaklukkan. Ya, menurut saya itu menarik apa ya, karena dari dilihat dari Instagram, YouTube, kayak gitu kan suasananya tuh masih alami. Menurut saya bagus juga sih apa ya kalau jalannya lumayan tinggi. Sosial. Media sosial Instagram, kalau nggak salah namanya Explore Majalengka. Lumayan. Sekali ya kita sampai perjuangan tersesat, lewatin jalan sampai jembatan putus, tapi terbayarkan dengan hasil yang sangat memuaskan di sini. Sampai di sini. Suasana alam. Suasananya. Saya rasa mungkin infrastruktur aja, akses menuju ke sini itu aja. Lebih diperbaiki jalannya ya, karena ini memang benar-benar aset banget buat Majalengka buat aku. Dari Majalengka, Jawa Barat, @waruspenditribrata TV, salam Tribrata.